Hai, kita lagi belajar jadi diri unsur. Boleh gabung nggak? Boleh. Ayo sini gabung. Ya. Oh, tadi kan ada tugas mind mapping kan? Iya. Kalian tuh ngerjainnya gimana? Aku tadi yang selama 39. Kamu 39. Terus Iya. kalau kamu Din? Sama sih 39, ya kayak dirangkum sama. Kamu? Aku ini tadi kan bingung, terus akhirnya aku ambil halaman 43. Kalau kamu? Kalau aku juga tadi 39 sih, sama aja gitu. Kamu batuknya jangan kesini. Kamu jangan itu batuknya. Terus gimana? Oh, aku pernah tahu ya cara batuk yang benar. Aku tuh pernah dikasih tahu loh, gini loh. Jadi kalian punya tisu nggak? Iya, ada kok, ada. Nah, jadi kan ketika kita batuk, tisunya tuh kita pegang gitu loh. Jadi kita tutupin ke mulut kita gini, batuknya. Terus yang kedua itu kita bisa pakai lengan kita gitu. Jadi kayak gini nih. Bisa kan? Gini. Kayak gini. Oh. Nah, kalau misalnya kita pakai tisu, nah tisunya tuh harus kita buang ke tempat sampah. Ayo kita buang bareng-bareng yuk. Yuk. Nah, selanjutnya kita tuh harus buang ke tempat sampah. Kita buang. Yuk, cuci tangan ya. Ya. Teman-teman, tadi kan kita udah buang tisu ke tempat sampah. Nah, selanjutnya kita tuh harus cuci tangan kita biar terhindar dari virus batuknya. Yang pertama kita harus basahin terlebih dahulu. Terus pakai sabun. Sabunnya jangan lupa digosok-gosok ya di sela-sela jari. Terus kita bilas deh. Oh, jadi itu tadi ya cara buka batuk yang benar. Nah, iya udah pada buat semuanya kan? Udah.